Chwng tini tei keboni manthaino sannani bagwi jora jorao oboni swkang ang tei kisa kok swbai sukrubwi sanani muchungmani hwnkhe media rokni samung tamo? Kebo kamini bororok twi kwrwi, lama kwrwi, chamung kwrwi, aphuru media rok thangwi tisanani chini samung. Borok lama block khaikha hwnkhe, borok deputation rwkha hwnkhe chwng tisanani samung. Phiya ba belai lachima singsa, buini manthaini bagwi kok sanai rok se tini o Tripura hao, o Tripura ha saboni chini ha, chini hani, chini hapang rok se chwngno siniya, chwngno borom khaina rwngya, chwngno borok hwnwi phano nukya, thasing ani sai kok sanai rok saka. Kebono 200 taka ni media, kebono 50 taka ni rate ni media hwnwi sajago. Phiya ba chwng nugwi mankha, nangmani jora khe o media no samung nango. Tornani loknani jora khe o media no samung nango. Hapang khana phuru hwnkha khe o media no samung nango. Tornani lokna phuru khe o media no samung nango. Phiya ba chwng tini tamo nukha, samung paikha, media rokno siniliya. Norok sabo chwng siniliya. Hapango phainani swkang kok rwmani a kok kwmai thangkha. 3 mas ni bisingo no ADC manmani thanai 19 tarigo chwng palaimani nugwi mankha, 23 tarigo nugwi mankha. Salnwi swkang se ADC manmani sal palaikha chwng jotono. Bwswk bosor wngkha ADC manmani. Phiya ba belai lachima singsa. Chini ADC hapang tongmani yagulo bo chini Kokborok media thumnai rokni bagwi, Kokborok media house rokni bagwi advertisement policy kwrwi. Tamo khailai tong? Council ni EM, MDC rok tamo khlailai tong? Chini MLA rok tamo khlai tong Bidhan Sabha o thangwi? Tangwi chini manthaini kok no norok saya. Ha? Chini manthai tamo? Khoroksa MDC bo bata manmani hai, bata mana nangmani hai. Khoroksa MLA bo bata manmani hai, khoroksa minister bo bata mana nangmani hai, manmani hai. Media rokni bo kaisa manthai tongo. Tamo sorkarni bisingtwi, IC department ni bisingtwi advertisement mannani. Haste habango chwng nugwi mankha. Buini bophani, buini kokni channel rokni 20-25 ta channel enlistment. Borok maso 5-6 lakh, minimum no 5-6 lakh khe advertisement mano. Borok tori lokya, borokni dopha tori lokya khe sabo tori lok sinai? Dophani kok salai tongo, phiya ba media no chukjakya. Policy khaijakya tabuk bo. Tai 2 bosor tong hwnkhe ADC hapang pai thanai, 2 bosor khaida mano, kebo kok da rwi mano? Kuno MDC, kuno MLA, kuno EM kok da rwi mano chwngno swiwi likhito, tai 2 bosorni bisingo Tiprasa rokni bisingtwi, Tiprasa rokni bagwi chwng advertisement policy kwtal khlai tongo hwnwi kok da rwi man, kok rwkha hwnkhe chwng chini khorangno mwthagwi rwnai. Chwng kok saya, chwng lamao achukna nangya. Chwng buya lamao achuk kha hwnkhe thasing kong kok chwng se tisao. Phiya ba chwngno bui tisanani bagwi media rok phaijak, buini dophani reporter rok phaijak. Tangwi belai lachima singcha chini bagwi. Chwng saya hwnwi tong naikha. 2 bosor, 3 bosor saya hwnwi tong naikha. Methepjakmang, methepjakmang, methepjakmang. Tai buphuru mansinai? Kaisa dophani media se ragwi manya hwnkhe nwng dopha bai khe torwi logwi mannai? Nini dophani bagwi sabo kok sanai? Nwng chakrupjak phuru, nwng humki rwjak phuru sabo kok sanai nini bagwi? Phiya ba chini leader rok abono wansokya, siniya chini media rokno. Tabuk chwng sai mano social media ni jug, YouTube ni jug. O social media ni phan bwswk jora twi. Obo kaisa society no belai kuchugo twlangwi mano. Obo kaisa bodol no hapango twlangwi mano. Phiya ba obo bo muitu narwkna nangnai. Media ni phan tongo. Kaisa society ni against o media thangkha hwnkhe bono chwng khiklai rwi mano. Kaisa bodol ni against o jodi no media rok thansa khe thangkha hwnkhe bono chwng khiklai rwi mano. Chwng kuno bodol no tornani loknani kebono yasi suna thangya. Chini sanmung sorkarni thani se, political party ni thani ya, kuno neta ni thani ya, kuno MLA ni thani ya, kuno MDC ni thani ya. Chini sanmung department ni thani se, chini sanmung sorkarni thani se. Tamo chini sanmung? Aswk bosor ADC manmani, tabuk bo ADC hapangni nijisa kuno policy se kwrwi. Nini Kokborok koktwma thumnai rokno, nini channel rokno advertisement rwnani bagwi kaisa ban policy se kwrwi. Phiya ba bo ha o hapang phaimani yagulo belai khe chwng khatungo o hapangno. Chwng appreciate ma khaio, committee swnamjak kha policy khlainani bagwi. Phiya ba kaisa phano meeting nangkha o committee ni, bai khe nwng policy kwtal khainai? Khlaijakya kaisa phano. 3 bosor pai thangkha. Ordek ni kwbangma paithangkha jora hapangni, 5 bosor kaisa hapang tongwi mano. Tai 2 bosoro nwng khlai da mano? Nwng kok rwdi. Belai khe uanama singcha. Chwng kha nango. State government o bo chwng karjago. Press club o, Agartala Press Club o chwng membership se maya, 5-10 bosor nasingwi bo. Government ni facility manale porer kok se. Chini media channel rok aro enlisted manale porer kok se. Phiya ba bole majority buini dopha mangse twi tolwi tong hwnkhe bai khe mana ba chwng. Chwng samno khatung. Chini ADC hapang, obo Tiprasa ni hapang. Oro joto MDC chini Tiprasa, oro joto EM chini Tiprasa. Chwng khatung mani. Chwng khatung mani. Borok le mungsa chwng rwmano hwnwi. Aboni bagwi no chwng kha kha nangwi, jan pran rwwi chwng borokno chubamani. Phiya ba tabuk biyang thangkha o kok. Tamo wngkha norokni kok, norok kok rwmani o emang. Chwng nugwi mano, state government ni hwnkhe health insurance tongo, free health insurance. Wngwi mano chwng bemar hamya manjagwi mano, attack wng mano, accident wngwi mano. Phiya ba nugwi mankha practically kok. Khoroksa reporter, khoroksa koktwma thumnaino bai khe choli tong. Maso nwng bwswk man, hatirok khainani nini kuda kulok sara swng kebo. ICA department ni bwkhaktwi Tiprasa media rokni bagwi workshop khaijakma se borok khai. Nini headquarter ni Khumulwng chengna bwla ha? Nwng tang Khumulwngo workshop khaiya? O wanjwi rok jaga o. University dabo Tiprasa ni jaga da? Lakh lakh rang swbaiwi. Kaisa no Kokborok ni phirokmung. Phan kwrwi, rang kwrwi, ADC state government rang rohoya. IC department to rang se kwrwi hingka khe, o father haste ni phainai reporter rokno, ari reporter rok saboni nograi, chini nograi, chini press club ni nograi, chini media organization nograi se. Chwng masa yang mani chini press club jaga kwrwi mani, lengka thai jaga kwrwi mani, o jaga kwrwi jaga o chwng bono tubuwi chwng practically phunuk rohna muchung mani. Te borok tam khai, lakh lakh rang swbaiwi thanai maso phaikha. BDC ni reporter rok tei jona 3 lakh rang swbaijakha po. AC gari kari guri rwkha, phunukha. Hotel o tongkha. Cha rwkha mangso bai. Wak bahan, tok bahan joto chini Tiprasa rok cha rwkha. Phunugwi rohorkha. Tipra o ekdom kuno problem kwrwi, media rok ekdom develop Tiprasa rok. Haino hai, ma se pungya ko tai waisa o BTR ni borok haino hai reporter rok phai phiro. Mukthang mangpili phunuknani, nuknani kirijakmani bagwi haino hai chini press club ni nograino se borok department ha lakh lakh rang khalai khalai berani tonwi kha, Narkel Kunjo, Sobi Mura. Borokno berai rwnang khe borokno rang tong. 3-4 lakh tangwi rang khoros khai. Nini kaisa YouTuber, kaisa Kokborok channel no nwng 3000 ni Maharaj ni birthday phaimani se, nini Independence Day wngmani se. Joto Kokborok channel no advertisement rwjakya. Nwng twma hapang? Nwng samani bagwi hapang? Nugwi mankha chwng phatar, ADC ni phatar ni kubun kubun dophani news channel, kubun dophani newspaper rokno mase mase lakh lakh advertisement twlangwi tongo. ADC ni rang saboni rang, Tiprasani bagwi se phaina ble. Tiprasani bagwi phagwi phaiya, phaikha hwnkhe tangwi tini Tiprasano obo khoros khaijakya. Tangwi general channel rokno rohorna nang. Wanjwi newspaper no rohorna nang. Phirokmung da tong, ADC ni CEM. Phirokmung da tong, ICA department ni EM. Kwrwi borok twi, bukhuk twi kuplung. Balai uanama singcha, kubui kok sakha hwnkhe chajak yang nai, neta rok chajak yang nai, kuno bodol ni chwngno adok ojama rok chwngno chajak yang nai. Chwng kisa saya tongkha, khalokka, jora rwkha, memorandum yapharkha, meeting achukkha. Achukmani 1-2 din simino borok chuku chuku khe phunugo. Hoitoba chwng tini o jaga o lama o achukmani o 1-2 din borok chwng bai meeting khainai, kok sanai. Sapta kaisa khe no haisukma chai thanai, haisukma. Tangwi hwnkha khe, mane lachima singsa kok. Ang sao norokno, jodi norok department no twi rwna rwngya khe resign khai rwdi tini no thani. Resign khai rwdi. Boksa tongthang aptwi hai department. EM kwrwi. Saboni bagwi o hapang. Mane policy se kwrwi kho chwng, chwng buphuru chwng chini health insurance bagwi kok sasinai. Chini pension ni bagwi bur kok sasinai, press club building tangjani bagwi bur kok sasinai. Buini state o thangkha hwnkhe jar jar jotono press club tongo. Tabuk bo press club thang naidi, shutter rijak, tala rijak. Borok da tong? Kaisa chair table da tong? Buini press club hwnkha khe hotel bai baksa joto facilities tongo. Restaurant tongo. Tonjaknai bo jaga tongo. Buini hasteni borok phaikha hwnkha khe chini khe lengna thai jaga se kwrwi. Nugwi mankha chini media rokni bisingo bo. Dalal, dalal. Kubui kokno sayawi hui tono borok. Khoksa khoknwi yapharjakma bai kubuino hui tonkha hwnkha khe nini ani simi loss wngglak, oro achuknai rok simi loss wngglak, nini bo loss wngnai. Hapang pai thangkha hwnkha khe, o hapang pai thangkha hwnkha khe chwng sabono sannai? Oro nugwi mankha chwng Khumulwng Press Club simiya. Kwbangma press club hachalni Korbukni phai sok paikha, Ambasani phai sok paikha. Jotono samung khibi nok nokhungni bwsa bwtwi khibi, karon tamo? Chwngbo phunukna muchungya ble chini dopha o twi khe choli tongmani. Norok sinina se rwngya nini dophano. ADC o kaisa kaisa program wngkha hwnkha khe Agartala Press Club o gari khungni khungtham rohorwi charwi kharwi reporter tubujago, nono khe si siniya. Twi botol suri yaphre twi botol. Achuknani jaga rwjaknai khe le. Sabo tor nini bagwi? Buini dophani reporter da tor, nini dophani reporter da tor? Tabukle nwng khasi sidi, norok khasi sidi. Chwngbo jora rwkha ble. Ordekni bisi chwng jora rwkha. Ta bandi sidi. Nwng sak sak se bandi tongma kwlaio hinya khe. Mane sanjaknai, sajaknai chini thani kwbangmano tongo. 11 dopha dabi chini. Gonda kaisa lai tongkha. Phano phaikha ya. ADC department ni kebo EM, MDC, MLA, CEM phaiya. Tar mane chukjakya. Nini Tiprasa koktwma thumnairok o jagao satungo achugwi bokhorok da mihimwi tong, kebo phiding ya thang borok, borok khobor nahaiya. Phiyaba chwng tai gonta kaisa nasinglak. Tai gonta kaisa nasinglak. Chwng tamo khai? Norok nuknai. Chwngno bui hwnwi mano, kwchang kwchang khe norok kok sai man bwla hwnwi. Phiyaba kwchang kwchang khe kok salaimani norok nus nukya hwnkha khe norok chwngno proshno khainai. Kwchang kwchang khe onek chwng gol table khaikha. EM ni quarter achuk laikha, office achuk laikha, unofficially achuk laikha, officially achuk laikha. Kun manwi ra tong o kok salaimani o meeting ni? Policy tamo abo se saimanya kuna borok. Chwng Khumulwng Press Club Media Organization bwkhak twi yapharjaka. Joto state ni policy borok boti khe adopt khai choli tong. Social media ni jora ba social media rokno borom khaiwi ADC hapang khlai mankhamu. O jagao 6 mas ni bagwi phano temporary policy swnamwi joto YouTuber rokno, o YouTuber bo bini sakni bagwi ya ble, bo dophani bagwi samung khlaio. Bwswk man ba ADC hapang bo riya, state government bo riya, bwswk man YouTube o 1 mas 2 mas pore 7000, 8000 man nao bai keboni pocket to cholino, nukhung to cholino, choliya. Dophani bagwi khlai tongo. Phiyaba siniya norokno, chwngno siniya. Phiyaba siniya hwnkhe chwngbo kebono sini glak. Chini choba choli thangnai, obo simiya, chwng tiyar tongo, manya sak chwng. Oboni sai tei kuthuk ni sai kuthuk, chwng choba choli thangnai, chwng wansoknai. Tabukbo, tabukbo ADC hapangni bwkhak tei kunu response kwrwi hwnkha khe, chwng oboni sai teibo kuthuk, oboni sai teibo kuthuk chwng chobao thangnai. Aswkno hambai.